Пайхамар хӀун аьлла, даккхий къинош даьржий, юьту ца хилла, ун догӀур ду шуна аьлла. Тахана зинаш муха ду вайна хууш ду-кх дуьнен чохь. Узаконенный ду, налог оьцуш дерш ду, кхин зина дай деш долу, кхин доккхий хӀуманаш официально родитель один номер, родитель номер два бохуш. Инзаре даккхий хӀуманаш ду дуьнен чохь. Цецвала хӀума а дац. И Итали дӀахьаькхчий, Франци дӀахьаькхчий, Япони дӀахьаькхчий, яг дӀахьаькхчий. Цецвала хӀума дац. Делахь Дала берриг дӀа ца боху, жима эш динарг хьаьжжина. Даьржар ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату. Зина санна долу къа гучудолий, гучу эхь ца хеташ дан долу иза. ТӀаккха даьржар ду аьлла. ХӀунда даьржар ду? Кхин йолу цамгарш яьржар ю, шуна цкъа а шайн дайшкахь юьйцуш ца хезна йолу цамгарш яьржар ю аьлла. Цундела вай ийманаш доьзна хӀума ду иза, вай тагаллех а, къонахаллех а, боршаллий, зуда хилар, стаг хилар, и хӀумаш, иш бусалба нахах товш хӀума дац. Бусалба нах дин дуьйцуш белахьа, Дала вай зуьйш ду шуна, я вай Ӏесалла бахьана долуш ду шуна, я вай собар